Salam selamat pagi, salam sejahtera mahubat tahaganupan kuriani Tuhan agi ijape hita marianan. Pai mai puka kita horjat tai bagas sadari on ase parlobe martonggo mahita. Hamba panami na isurga, terima kasih Tuhan, isembah kono hurnami hubamu. Bani haganupan holong pakon idop ni hurmu na tutap ijalohon hanami das kubani panoramu. Terima kasih Tuhan bani arina baru na ibereham huban nami. Marhitehon ni ai si huldu ubur nami Tuhan marparsoran pakon ham marhitehon ni hatamu ibagas sogot ni hari on. Tondi mo napasing Tuhan na mangajari hanami manjalohon hatamu napasing in ibagas Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Bapa inang hita haganupan kuriani Tuhan agi ijape hita marianan hatani nai batana undos bata bani sogot nyari on tarsurat do bani Jesaya 45 ayat onom dasku bani ayat pitu sonon ma isurat kon ijai ase ibu tohalak na ihapoltakan pakon na ihasundutan na so adung nai bata so bali ahudu Jehovah sengdong nalegan na manjadihon haliharon anjaha na mangadongkon nagulap na mambain hadamion apa na mangadongkon hamaguan ahudu Jehovah sibahen haganupan ai. Amen singgan jaima dasne. Bapa inang hita haganupan na hinargani Tuhan ta bani pardalanan ni guluh ta pribadi lepas pribadi gatido hita iperhadap kon hubani berbagai situasi sulit nagati mambain hita lupa bani hajong-jonganta ketika madabu mahita hubani sada pergumulan na berat dalam keadaan sadar tidak sadar radu hita menyalahkan Tuhan. Totu tene bapa inang hita haganupan hal ai sering terjadi ai mahalani hurang ni panandayonta hubani na ibata. Aido ketika pepatah mengatakan tak kenal maka tak sayang, semakin dikenal semakin disayang, memang sitong. Ketika kita mengenali Tuhan itu secara benar, maka ahapena masa itongah-tongah ni kehidupan ta langgabe persoalan aibata. Halani aha naibata na ipuji hita ay manaibata na luar biasa. Naibata na isombah kita aima naibata naguk holong naibata namanopahita aima naibata paridop niuhur iya do simada haganupan na adong itanokon marhitehon ni ai bapa inang hita haganupan na hinarga ni Tuhan ta ketika itongah-tongah ni nama sana idopakon hita nagati mambain hita gubir ipasingat tuhu bata ase ulang lupa bahasa naibata tetap peduli hubani kehidupan ta. Naibata tetap masarihon ahana perlu bata. Anggo isukun hita, anggo memang betul do naibata makahulungi hita. Mase mapala ipasopat, mase pala ibere naibata hita manaron marhitehon ni berbagai tantangan na idopakon hita. Na perlu bapa inang hita haganupan na masa bata ra ipalopas na ibata terjadi bata aima laho memurnihon hapor sayonta sebagai pribadi na mengaku percaya tentu buido bandingkon hita on pakon kisah ni si Job na paduahon bapa inang hita haganupan mase ipalopas na ibata sitaronon ay roh kubata aima laho menyadarkon hita bani ketidakbenaranta laho menyadarkon hita bani hajong-jonganta tentu mardingat do hita hubani kisah ni bangsa Israel lang halani lang nay hahulungi na ibata bangsa Israel ase ipalopas na ibata si dia terbuang tapi na ibata sangat mengasihi bangsa Israel ipalopas si dia terbuang huhabuangan Babel ase sadar si dia bani kemerosotan moral na terjadi bani si dia. Bapa inang hita haganupan na hinarga ni Tuhan ta. Tutu selaku na tinopa hita, maningon tetap do hita setia, mangikutkan rencana ni Tuhan ibagas kehidupan ta. Na pasti rencana Tuhan
selalu mendatangkan kebaikan bagi kita. Maningun setia do hita mangihutkan rencana ni Tuhan bani guluh on, marhite bagai-bagai na masa bani guluh ta. Aima na tetap marhite na mandalan kun tugas pakon tanggung jawab ta sesuai hubani pandiloan tabe. Ase marhite hunni na aktif tetap hita, marhite hunni kesetiaan ta mangihutkan haganupan pandiloon ni Tuhan sesuai hubani tugas pakon tanggung jawab ta. Bui hita mangidah sonaha dunai bata berkarya bani guluh ta. Sonaha nai bata pataridah kon holong ni na luar biasa hubata. Sonaha nai bata laho patalarkon kuasani hubata. Bapa inang hita haganupan, dingat hita nai bata ay masih mada hita. Isarihon ipardiate do hita bani guluh taon. Hasipe tongon silih berganti na masa terjadi tonga-tonga ni kehidupan ta, ulang maay membahen muru hapur sayon tahu bani Tuhan. Tapi marhitehon ni ayat harian ibagas panorang on, semakin ipatakas hubata, ipatandahon na ibata bahasa betul-betul iya do simada haganupan na adong itanoon. Totu anggo na ibata do tongon simada hita, seharusnya hita marhapur sayaon sepenuhnya hanya kepada Tuhan. Ketika tongon-tongon HP bapa inang hita haganupan manandai isi do Tuhan ta, anjah tetap hita marpangusandian hubani Tuhan, maka hidup ta akan tetap ibagas sukacita. Amin martonggo mahita. Nai bata bapa nami na isurga, terima kasih bani hatamu on na ondus kuban nami. Marhitehon ni nabui tongon-tongon bapa itandai hanami ham ibagas hapur sayaon. Maka langadong bihagubiron ban nami, tetap doa nami marpangharapan hubamu, marundus kubamu, sehingga hari-hari ni perguluhan nami penuh dengan pengharapan. Terima kasih mabamu Tuhan, marhitehon ni panandayon nami hubamu, marhitehon ni hapur sayon nami hubamu, ahape na masa itongah-tongah ni kehidupan nami, tetap maha nami marhapur sayaon hubamu. Ibagas Yesus Kristus Tuhan nami.